ʻOtua, mau kole kiate koe ke tokoni mai muʻa. Tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamaama mo kimautolu. Mau ako ki he tohi ʻa ʻEkisoto, fakahinohino kimautolu mei ai ki he ngaahi meʻa ʻoku taau ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ʻoku taau ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tau kalasi ko eni, tau kalasi eni hono nima ʻi he tohi ʻEkisoto. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu atu pē ʻa e talanoa pule ko ē ʻo e tohi ʻEkisoto, naʻa tau talanoa pē ki ai. Ko e talanoa pule ʻo e tohi ʻEkisoto ʻoku pehē, mei he nofo pōpula, ʻia ʻEkisoto vahe ʻuluaki mo e vahe 2, ki he nofo mo e ʻOtua, ʻia ʻEkisoto vahe 40, ʻo fou atu ʻi he Lami Pāsova, ʻa ia ko ʻEkisoto vahe 12 ia ki he 14. ʻOku fou mai e talanoa ʻuluaki, ko e talanoa nofo pōpula, talanoa hono ua, ko e talanoa e vete ange mei he pōpula, naʻa tau fou mai ai, tau talanoa ai ki he Lami Pāsova, mo fakahaofi kinautolu he Tahi Kulokula, talanoa hono tolu, ko hono tataki kinautolu ʻi he toafa, mahino kiate kitautolu ko hono tataki kinautolu ʻi he toafa, naʻe fiemaʻu e vai mo e meʻakai, mo e kiki. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki e ngaahi meʻa ko ia ke siʻi fai ʻaki honau fafanga. Talanoa hono fā leva ko ʻenau fetaulaki mo e ʻOtua he ʻaho ʻo e siasi, ʻaho ko Sainai, ui ia ʻi he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ʻo e siasi. ʻA ia ko ē naʻa nau fetaulaki ai, naʻe ʻikai ke nau sio ki ha ʻata ʻo e ʻOtua tapu mo ia. Ka naʻa nau fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua heʻene folofola. Ko e uike ni tau haʻu ki he talanoa hono nima. Ko e palani ʻo e nofoʻanga ʻo e ʻOtua ʻi lotolotonga hono kakai, pea ko e talanoa mei he vahe 25 ki he vahe 31. ʻA ia ko e taipe ʻo e nofoʻanga. Manatuʻi ko e founga ko eni ʻoku tau fai ʻaki hono talanoaʻi e tohi ʻEkisoto, tau ngāueʻaki ʻa e fakataipe, fetongi taipe. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko he tohi ʻEkisoto, ko e ngaahi fakataipe ia. Ko e fetongi taipe ko Sīsū Kalaisi ia, pea ʻoku ʻomai leva ia mei he Fuakava Foʻou, ʻa e anga ʻetau sio ki he ngaahi fetongi taipe, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e kamata e talanoa ʻia ʻEkisoto vahe 25 veesi ʻuluaki mo e 2, ʻi he folofola ʻa Sihova kia Mōsese ke tala ki haʻa ʻIsileli ke ʻomi ʻenau meʻaʻofa. ʻA ia kuo pau ke nau meʻaʻofa ʻaki mai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa eni ʻe langa ʻaki ʻa e fale ke ʻafio ai e ʻOtua ʻi honau lotolotonga. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga, fakaʻamu e ʻOtua kiate kitautolu ke tau foaki fiefia. Ke tau hoko hangē ko e talanoa ko ē ʻo Kolinitō vahe 9 veesi 6, ke tau hoko ko e kakai ʻoku vēkeveke foaki. Koeʻuhi ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua ha taha ʻoku vēkeveke foaki. Talamai ʻe Loma vahe 12 veesi 8 kiate kitautolu, kapau ko e mafai ko ē ʻoku ʻiate kitautolu ko e mafai ke foaki, pea tau fai loto tō mo e nima homo ia. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e uki ko ē ke nau foaki e ngaahi meʻaʻofa ke langa ʻaki ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā nai foki e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ia ko hono siasi. ʻOku ʻafio e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Pea ko ʻetau ngaahi meʻaʻofa ko ē ʻoku foaki, ʻa ia ko ʻetau vahehongofulu, ko e ngaahi mafai fakalaumālie ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Talanoa ʻa Paula ki he ngaahi meʻa tonu ke tau haʻu mo ia ki he fakatahaʻanga, ko ʻete kiʻi himi, pe ko ʻete kiʻi saame, pe ko ʻete kiʻi lea fakalotolahi fakatatau ki he mafai fakalaumālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Kae kehe, ko e tatau ʻo e ʻafioʻanga. ʻA ia ko e ʻafioʻanga leva ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEkisoto vahe 25 veesi 8 mo e 9. Folofola ʻa Sihova, te nau ngaohi ha potu tapu maʻaku koeʻuhi ke u ʻafio ʻi honau lotolotonga, pea te ke ngaohi ia ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē naʻa ke moʻoniʻi, meʻa naʻa ke mamata ki ai muʻa. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga heni ke tau fakatokangaʻi. Naʻe mamata ʻa Mōsese ʻi he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 ko ē naʻa na feohi ai mo e ʻOtua ʻi he moʻunga. Naʻa ne mamata tonu ki he tāpanekale moʻonia ko ē ʻi he langi. Ko hono fakatātā eni naʻe ngaohi ʻi māmani ʻa e tēniti ʻafioʻanga ko eni ʻo e ʻOtua naʻe tuʻu ʻi toafa. Pea ʻalu ia ʻo hoko ʻi heʻenau aʻu ko ē ki he fonua talaʻofa, ko e temipale naʻe langa ko ē ʻe Solomone. Ko e tefitoʻi taumuʻa ʻo e fale, ko e fetaulakiʻanga ʻo e ʻOtua pea mo hono kakai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu. Finangalo e ʻOtua ke ʻafio he lotolotonga hono kakai. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 6 veesi 16 kiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ne fononga ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ne hoko ko hotau ʻOtua, pea ko tautolu ko hono kakai. ʻOku tonu ke mavahe ʻetau moʻui ʻatautolu mei he kakai tauhi ʻaitoli, mei he ngaahi temipale ʻaitoli. ʻA ia foki ko e anga ʻetau sio he ʻaho ni ki he kakai ʻoku nau liʻaki ko ē folofola ʻa e ʻOtua, nau afe ki he ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu hangē ko e fakasōtoma, Ko e tauhi ʻaitoli ʻoku fai ai, kapau ʻoku ke kei nofo he ngaahi feituʻu ko ia, ke nofo koe he temipale ʻo e ʻaitoli. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke mavahe kinautolu mei he ʻafio ʻenau lotolotonga. Ko e ʻuhinga ʻene ʻafio ʻenau lotolotonga ko ē ʻi heʻenau fononga ko ē toafa, ko e fakataipe ia. Ke mahino ʻoku makehe hono kakai. Nau matoʻo mai kinautolu mei he fale pōpula, pea ʻoku ʻikai ke fakatatau kinautolu ki ha toe kakai. ʻOku makehe ʻenau moʻui he koeʻuhi ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi honau lotolotonga, pea ʻoku nau fononga mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Talanoa Ngāue vahe 7 veesi 44, ko e malanga ia ko ē ʻa Setiveni. Pehē ʻe Setiveni ʻene malanga, ko ʻetau ngaahi kui, naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu ʻa e tāpanekale ʻo e fakamoʻoni ʻi he toafa, ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻene fakatatau ki he folofola ʻa Mōsese, ki he folofola naʻe fai kia Mōsese, te ke ngaohi ia ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ke mamata ki ai ʻi he moʻunga. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau ʻilo, ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu ko e tāpanekale, ko e fakatātā moʻoni pē ia ʻo hēvani. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū, naʻe hū ʻa Sīsū Kalaisi ia ki he tāpanekale moʻoni ia ʻi he langi, ki he potu toputapu moʻoni ia ʻi he langi, pea ne tofa ʻe ia ha hala foʻou ke tau fou ai mo kitautolu ʻaki hono taʻataʻa mo hono sino. ʻOku mahino kiate kitautolu ko e tāpanekale naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese. Ko e tāpanekale naʻe ʻomi hono fakatātā, ko hono fakataipe naʻe langa he tāpanekale ʻi toafa, e tēniti ʻafioʻanga. Fili e tāpanekale pē foki ko hono ʻuhinga ia, ko e tēniti ʻafioʻanga ko ē ʻi toafa, ʻa ia ko ē naʻe hoko ko e temipale kuonga ʻo Solomone. Kae kehe, ko e ngaahi nāunau leva eni ʻo e nofoʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻi ai hono ngaahi nāunau, ʻa ia ʻoku kamata hono fakamatala ʻo e meʻa mei he fakakaukau ko ē ʻo e ʻaʻake ʻo e fuakava. ʻA ia ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko e tau pehē ko e taloni ia ʻo e ʻOtua, ʻa e puha ʻo e fuakava. Ko e puha ʻo e fuakava, naʻe tuʻutuʻuni ke ngaohi ia, pea fokotuʻu leva hano tāpuni, ʻa ia naʻe ui ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Koeʻuhi he ko e taloni ʻo e ʻOtua ʻi he funga tāpuni. Ko e kiʻi puha naʻe ʻikai ke pehē ko ha puha lahi. Kiupite 1, kiupite haafe, kiupite haafe. ʻA ia ko e kiʻi puha siʻisiʻi ʻaupito pē. Naʻe ʻikai ke pehē ko ha puha lahi. ʻA e puha ko ē naʻe, ʻa e puha ʻo e fuakava. Meʻa naʻe tuku ʻi loto ai ko e maka tohi, tohi e folofola ʻa e ʻOtua pea ʻikai ke ngata ai ka ko e mā mana ko ē naʻa nau kai ko ē ʻi he toafa. Ka ko e funga puha, ko e fetaulakiʻanga ia ʻa e ʻOtua pea mo Mōsese ke fakahoko mai ʻene folofola kiate ia. Mahuʻinga ʻaupito ko hotau ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻa hotau Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko ʻa e folofola ia ʻo kakano. Manatu ko e ʻuhinga pē ko ʻene fetaulakiʻanga ʻa e ʻOtua mo hono kakai ko ʻene folofola. ʻA ia naʻa na fetaulaki ʻa Mōsese mo e ʻOtua he funga puha, he funga ʻafioʻanga ʻaloʻofa, koeʻuhi ke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ka kuo hoko folofola ko ia ʻo kakano ʻia Kalaisi. Tau mamata tonu ai ki hono tāpanekale mo hono langilangi. Hepelū vahe 4 veesi 16 leva ʻoku talamai kiate kitautolu, ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ke tau maʻu meesi mo e kelesi ʻi heʻetau ngaahi vaivai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ke tau ʻunuʻunu atu tautolu ʻo lotu ʻo kole, koeʻuhi ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa ia ko ē ʻi langi kuo hū ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. Manatu ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa ko eni, talanoa ki ai ʻi māmani, naʻe tuʻo taha pē hū ki ai e taulaʻeiki he taʻu he ʻaho fakalelei. Ko e ʻaho 10 ia māhina hono fitu. Naʻe ʻikai ngofua ke toe hū ki ai ha taimi kehe. Ka ko e meʻa ʻi he hū ʻa Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, lava ʻetau feilaulau fakalelei mo hotau ʻOtua tā tuʻo taha. ʻOku ui kitautolu ke tau toutou ʻunuʻunu atu mālohi ʻi he lotu ki he taloni ʻo e kelesi, ʻo kole ha kelesi mo ha meesi ke tokoni kitautolu ʻi heʻetau ngaahi vaivai. Naʻe lele mo e tēpile mā, e mā ʻo e ʻafioʻanga, ʻa ia ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e meʻa naʻe fokotuʻu ʻa e puha ʻo e fuakava he potu ko ē naʻe ui ko e potu toputapu, pea naʻe ʻi ai leva e fuʻu puipui ko ē naʻe ui ko e tatau, ʻa ia ko loto tatau ē naʻe tuku ai e puha ʻo e fuakava. Ko e fuʻu tatau ē naʻa ne vaheʻi e potu toputapu, potu ē, ko e potu ko ia ko e potu toputapu ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuʻu ai e puha ʻo e fuakava ko hono ʻafioʻanga e funga puha ko ia. Pea vaheʻi leva e fuʻu tatau ʻa e potu ko ia mo e potu tapu. Ko e potu tapu leva ia, te hū atu ko ē ki ai, ʻoku tuʻu ʻi mataʻu ʻa e tēpile mā ko ē, ko e mā ʻo e ʻafioʻanga. ʻA ia ko e foʻi mā ʻe 12 naʻa nau ʻai ki ai he Sāpate kotoa pē. Pea ko e toʻo he mā naʻe tuʻu mei he tuʻunga maama. Pea ko muʻa leva ʻi he tatau, ʻi muʻa he tatau, he fuʻu puipui, naʻe tuʻu ai ʻa e ʻōlita, tutuʻanga ʻinisēnisi. ʻA ia te tau vakai ki ai, Ko e ʻuhinga fakakaukau ko e mā ʻo e ʻafioʻanga, manatuʻi foki ko e fakataipe eni ʻo e meʻa ko ē ʻi he tāpanekale moʻonia. Tā ko e mā ʻi he tāpanekale moʻonia. Talamai ko e mā ia ko ē naʻe lī mai mei langi, naʻe fakaʻuha hifo ʻe Sihova ko ē ke kai hono kakai ʻoku nau fononga he toafa. Saame 115 veesi 40, pehē naʻa nau kole, pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai maʻanautolu e kueili, ka ne ʻomai e mā mei he langi. He ko e fakatātā ē, tēpile mā ko ē, ʻo e mā ʻo e ʻafioʻanga. ʻOku ne fakatātā kiate kitautolu ʻa e moʻoni meʻa ko ia e mā ʻo e langi, ko e mā ʻe fafanga kitautolu. Talamai leva ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 6 veesi 32 mo e 33, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ko Mōsese naʻe ʻange ʻa e mā mei langi, ka ko ʻeku Tamai, ko ia ia ʻoku ne ʻomai maʻau, maʻamoutolu, ʻa e mā moʻonia mei langi. He ko e mā ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha kuo haʻu, kuo ʻalu hifo mei langi, ke foaki moʻui ki māmani. ʻE mahino pē kiate kitautolu ko ia. Ko e fakataipe ia e mā ko eni ʻafioʻanga, ko Sīsū Kalaisi kuo hifo ko e mā ia mei langi ke tau moʻui ai. ʻI ai leva mo e tuʻunga maama, ʻa ia naʻa ku talanoa mei ai, ko e tafaʻaki toʻomataʻu naʻe tuʻu ai e tēpile māfono, ko e tafaʻaki toʻohema naʻe tuʻu ai ʻa e tuʻunga maama ko eni, maama koula, ʻa ia manatuʻi foki naʻe ʻi ai hono ngaahi foʻi vaʻa ʻe tolu, taki tolu ʻi he tafaʻaki, mo loto ʻa e foʻi vaʻa ʻe fitu naʻe fekau ko ē ke tutu. Ko e tuʻunga maama ia. Talamai ʻe Fakahā vahe 11 veesi 14, veesi 4 kiate kitautolu, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e siasi ki he ʻOtua, ko e tuʻunga maama, ko e ongo tuʻunga maama ia ʻoku na tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo māmani. ʻA ia foki, ʻoku fakaʻuhinga ko ē, fakaʻuhinga ʻe Molitoni ia, ko e ongo ʻōlive, ko e puleʻanga mo e siasi. Ka ko e fakaʻuhinga ko ē ʻi he tohi Fakahā, ʻoku ʻuhinga e ongo tuʻunga maama ia ki he fatongia ko ē ʻo e siasi, ko e maamaʻanga ia ʻo māmani. He ʻoku tuʻu ʻa Sīsū he kamataʻanga e tohi he lotolotonga ʻo e tuʻunga maama ʻe fitu. ʻA ia ko e ngaahi siasi ʻe fitu. Ka ʻoku ʻuhinga hono ʻomai e tuʻunga maama ʻe ua, koeʻuhi he ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e siasi, ʻe pau ke tatau ia mo e tuʻutuʻuni ko ē fakamoʻoni he Tohi Tapu, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻia Teutalōnome vahe 19, kuo pau ke toko ua maʻu pē fakamoʻoni. ʻIkai ke toko taha pē fakamoʻoni. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e ongo tuʻunga maama. Ko e ongo fakamoʻoni ia ʻoku na tuʻu he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo māmani kātoa. Ko e fakamoʻoni ia ko ē ʻa e siasi ʻoku fai ke tala ki he kakai kotoa pē ʻa hotau ʻOtua. Koeʻuhi kuo pau ke toko ua maʻu pē fakamoʻoni naʻa tuʻu he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻuhinga pē ia ki he ngāue ko ē hono fakamoʻoni ki he kosipeli. Manatuʻi naʻe tāmateʻi e ongo tuʻunga maama ko eni, pea ʻosi pē ʻaho ʻe tolu mo e konga, pea na toe tuʻu, pea na ʻalu na ki he langi. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻo e tāmateʻi e meʻa, ʻoku tāmateʻi maʻu pē tui totonu ʻi māmani. Ko e ʻaho ni eni, kuo afe e kakai ia ki he tui ko eni, hangē ko e ngaahi tui fakasōtoma, ngaahi tui fakatohitapu ko eni, fakasōtoma, mo e malanga, mo e fefeka kakai fefine, toʻo e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ʻoku ʻikai ke tau kei foaki vahehongofulu ka tau fai misinale, mo e ngaahi, toʻo ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻuhinga pē mahalo e talanoa, ē? Ka ko e, ʻa ia kuo tāmateʻi e ongo tuʻunga maama ia, ʻa e fakamoʻoni ʻa e siasi. Ka mo e, ʻe ʻosi pē taimi ʻoku toe ʻasi mai e meʻa feituʻu kehe. ʻOku ʻikai pē ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻai ke puli ʻaupito. Hopo hake pē maʻu ai pē ʻa e maama ia ko ē, ʻa e ongo tuʻunga maama ʻa e ʻOtua ʻo tuʻu ʻo fakamoʻoni. He ko e ongo tuʻunga maama, ko ʻeku lau ʻaʻaku, ʻoku ne fakafofongaʻi mai, he ko e tohi Fakahā ʻoku ne kei fakafaikehekeheʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia, pe ko e fakamoʻoni ʻo kau kia Sīsū Kalaisi. ʻA eni ʻoku hoko e Fuakava Foʻou he ʻaho ni. He ʻoku ne pehē ʻi he vahe 12, naʻe ʻalu e ngata ʻo faitau mo e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e hako ia ko ē fefine ko ē naʻa ne faleʻi ʻa e hako ia e siasi. Ko e fatongia ki he fefine ko ē ʻoku ne fanauʻi, ko e hako ia ʻo ʻIsileli, ko e siasi ia ʻo ʻIsileli, mo e kakai kotoa pē ʻoku fakakau ki he siasi tapu ʻo e ʻOtua, ko e meʻa naʻa nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAlu ʻa e ngata ʻo faitau ki he kakai ko ē ʻo e siasi moʻonia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku nau puke ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakaʻuhinga, ko e fakaʻuhinga ia ki he ongo tuʻunga maama. Ko e fakamoʻoni e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e kau palōfita mo e fakamoʻoni ʻa e kau ʻaposetolo. ʻOku ʻikai ke tali ʻi māmani, ʻe kalusefai maʻu pē ʻi māmani ka te nau toe hopo hake pē. Ko ia, ko e talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻi he Sione vahe 8 veesi 12, ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ka ai ha taha ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne fononga ʻe ia ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻe ia ʻa e maama ʻo e moʻui. ʻI ai leva mo e tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia ko e tau talanoa ki he ʻū nāunau ko ē ne puha e fuakava mo e tatau, e tēpile māfono, pea mo e tuʻunga maama, mo e ʻōlita tuʻutuʻuʻanga ʻinisēnisi ko ē naʻe tuʻu ʻi muʻa he tatau. Ko e ʻū nāunau ia ʻo e potu tapu, kehe ia mei he potu toputapu ko ē naʻe tuku ai ʻa e puha e fuakava. Ka ko e kātoa e foʻi tēniti ko ia, naʻe ui ia ko e tēniti ʻafioʻanga ia. Naʻe ʻoku fakalea ki ai he toe ngaohi hono lotoʻā ʻona ʻamui ange, ka ko e tēniti ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, naʻe tuʻutuʻuni foki ke ne hanga ʻo fokotuʻu e tēniti ʻafioʻanga fakatatau pē ki he meʻa ko ē naʻa ne mamata ki ai ʻi he moʻunga ʻi he ʻOtua. Talamai ʻe Nōmipa vahe 9 veesi 15, naʻe nofoʻia ʻe he afi. ʻA ko ē naʻe huufi ai e tēniti ʻafioʻanga, ko e fakatonulea foki eni ki he foʻi lea tāpanekale. Tāpanekale ko e tēniti ʻafioʻanga, ko e Mishkan ʻi he lea faka-Hepelū. ʻA ko ē naʻe huufi ai ko ē e tēniti ʻafioʻanga, naʻe hifo e ʻao ko ē naʻa ne tataki ʻa ʻIsileli, fakafonu pē naʻe hangē ha fuʻu afi naʻe tuʻu he tēniti ʻafioʻanga mei he efiafi ki he pongipongi. Pea naʻe pehē ai pē ʻa e nofo e fuʻu afi ʻa e ʻOtua tapu mo ia, maama ko eni, e pou maama, naʻa ne nofoʻia ʻa e loto tēniti feʻiloakiʻanga. ʻOku talamai kiate kitautolu ʻia Hepelū vahe 8 veesi 5, ko e tēniti ia ko ia, ʻa ia naʻe nofoʻia he fuʻu pou afi ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e tatau pē, ko e fakataipe pē ia. Ko e ʻata pē ia ʻo e meʻa ʻo e langi. ʻA ia ko Mōsese naʻe tala ki ai, kuo pau ke ke hanga ʻo faʻu e tēniti ʻafioʻanga ko eni, ke tatau tofu pē mo e meʻa ko ē naʻa ke mamata ki ai ʻi he moʻunga. ʻA ia ko e moʻoniʻi meʻa ia naʻe tuʻu he moʻunga. Ko e tēniti moʻoni ia naʻe tuʻu he moʻunga, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku hū ki ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA eni kuo ne tofa ʻi ha hala foʻou ke tau hū ai ki ai ʻa hono taʻataʻa. Ka ko e ʻata ʻo e meʻa ko ia ʻa eni naʻe, ko hono fakataipe eni naʻe tuʻu ko ē he toafa. Naʻe lele mo e ʻōlita palasa. Naʻe kamata eni ke tau hū mai ki tuʻa mei he tēniti ʻafioʻanga, kuo maau e palani ia ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga. Ko ʻetau hū mai ko ē ki tuʻa, ko eni ia e ʻōlita palasa naʻe fekau ke ngaohi ʻo tuʻu ai. ʻI ai pē mo hono ngaahi fua e ʻōlita palasa. Ka ʻoku talamai ʻe Hepelū vahe 13 kiate kitautolu, ko hotau ʻōlita ʻatautolu. ʻAtautolu ʻoku tau lotu ʻi he tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Hepelū, ko tautolu ko ē ʻoku tau kau ki he siasi tapu ʻo e ʻEiki, siasi taʻehāmai, ʻoku tau lotu kitautolu ʻi he tēniti ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he langi. Feituʻu ʻoku tau lotu ai. Tuʻu ai hotau ʻōlita ʻatautolu ia. Pea ko e ʻōlita ko ia ʻoku ʻikai ke kai mei ai e kakai ia ko eni, ʻa ia ʻoku nau ngāue ʻi he tēniti ko ē ʻi māmani. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku tau kai, ʻoku ne pehē, he ʻoku ne fakamatala foki, ʻoku ne fakamatala ki he pau ko ē ke maʻu ʻe he tangata malanga kosipeli ʻene meʻakai mei he kakai ko ē ʻoku nau ʻinasi ʻi he kosipeli ʻoku ne malangaʻi. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo pehē, ne pehē, ʻoku ʻikai ke mou ʻilo koā, ko nautolu ko ē ʻoku nau fai ngāue ko ē ʻo e temipale, ʻoku nau kai ʻa e meʻakai ʻo e temipale. Ko kinautolu ʻoku nau fai fatongia he ʻōlita, ʻoku nau kai ʻi he meʻakai ko ē ʻo e ʻōlita. Pehē foki, ko ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau, ko kitautolu ko ē ʻoku tau malangaʻi e kosipeli, ʻe maʻu ʻetau moʻui mei he kosipeli. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, kakai ko ē ʻoku nau maʻu ʻinasi mei heʻetau malangaʻi e kosipeli, ʻoku taau ke nau hanga ʻo nau totoniʻi kitautolu. Naʻe pehē ʻe Paula, ko e ʻuhinga foki e lea ʻa Paula ki ai, naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo ngāueʻaki e meʻa ko ia, ka ko e fakakaukau e ʻōlita. Ko e ʻōlita ko ē ʻo e Kalisitiane ia, ko ʻetau tuʻu ko ē ʻo malangaʻaki e kosipeli, he ʻoku tau kai ai mei ai. Naʻe lele mo e lotoʻā ko ē e tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia, naʻa tau talanoa ʻanenai ko e foʻi tēniti ʻafioʻanga ē, vaheʻi ia ʻe he tatau, ʻo ia e potu toputapu, naʻe tuku ai e puha e fuakava, mo e potu tapu, naʻe tuʻu ai e tēpile mā ko ē ʻafioʻanga, pea mo e tuʻunga maama, pea mo e ʻōlita tuʻutuʻuʻanga ʻinisēnisi. Tau hū mai ki tuʻa ko e ʻōlita palasa, pea naʻe ʻi ai leva foʻi lotoʻā naʻe tuʻu ai. Ko e foʻi lotoʻā ia ko ē naʻe tuʻu ʻi loto ai e tēniti ʻafioʻanga. Ko e foʻi lotoʻā mo e tēniti ʻafioʻanga fakatahaʻi, ʻoku ou ui ia ʻe au ko e tēniti fetaulakiʻanga. He ko e feituʻu eni naʻe fetaulaki ai e ʻOtua mo hono kakai. Feituʻu eni naʻe fetaulaki ai e ʻOtua mo Mōsese, ke ʻange ʻene folofola ki hono kakai. ʻA ia ko e foʻi lotoʻā, ʻoku hanga pē ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu. Ko tautolu, ko tau hoko, ko e foʻi lotoʻā ia, ko e ʻafioʻanga, ko e tēniti ʻafioʻanga kitautolu. Ko e hā ʻoku talamai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 16, ʻoku ʻikai te mou ʻilo koā, ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu, he ʻoku ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Kāinga, tonu pē ke tau ongoʻi kau ako ʻoku ʻafio e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu ke ne liliu ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau kei pōlepole ki he ako ʻoku tau fai, pe ko e hā e kiʻi ʻilo ʻoku tau fai, ka tau fakakaukau maʻu pē ko e hā ha meʻa ʻe ʻaonga ai e kiʻi ʻilo ʻoku tau maʻu ki heʻetau kiʻi fāmili, ke fai ʻaki honau fafanga fakalaumālie, kamata pē ai hoʻo ngāue fakafaifekau. Tatau pē pe ko e faifekau, pe ʻoku ʻikai te ke faifekau, ko ʻetau ʻuluaki potungāue pē ia hotau ngaahi ʻapi. Naʻe ʻi ai leva mo e tuʻutuʻuni ʻo e lolo ko ē ki he tuʻunga maama, ʻoku fakamatala ki ai ʻa e ʻEkisoto vahe 27, veesi 20 ki he 21, ʻoku ne pehē ʻe he ʻOtua, fekau ʻa ʻIsileli ke nau ʻomai ʻa e lolo ʻōlive, ke ngaohi ʻaki e lolo ki he tuʻunga maama, koeʻuhi ke tutu e tuʻunga maama ʻi he ʻaho kotoa pē, mei he efiafi ki he pongipongi. ʻE naʻe pau ke tutu e tuʻunga maama he poʻuli, he efiafi ki he pongipongi. ʻOku ne fakamanatu mai pē kiate kitautolu he lau ko eni ki he lolo ko eni ʻoku ʻomai ke fakaulo atu. ʻA ia pehē ko ē ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 5 veesi 16, ke ulo atu hoʻomou maama, ke hā ki he kakai ʻa hoʻomou ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko kitautolu ko eni, ko e maama kitautolu ʻo māmani. Koeʻuhi ko Kalaisi ʻoku ʻiate kitautolu, pea ko e fuʻu maama ʻe tonu ke ulo atu ia. ʻO ulo fēfē? ʻO ulo atu heʻetau ngaahi ngāue lelei, pea ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga ʻetau ngaahi ngāue lelei ke fakamālōʻia kitautolu, ka ke fakamālōʻia ai ʻa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻI ai leva mo e lau ki he tuʻunga fakataulaʻeiki, ʻa ia ko ʻEkisoto vahe 28, veesi ʻuluaki mo e ua, naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko ho tokoua ko ʻĒlone mo hono ngaahi foha, ʻe nau haʻu kiate kinautolu, ʻe toʻo mai kinautolu mei haʻa ʻIsileli, ke nau tauhi kiate au ko e kau taulaʻeiki. ʻA ʻĒlone mo hono foha ko Nātapi mo ʻApiu mo ʻEliesa, pea mo ʻĪtama. Kuo pau ke ke ngaohi ha teunga toputapu maʻa ho tokoua ko ʻĒlone, koeʻuhi ke fakaʻofoʻofaʻi kinautolu. ʻA ia, ʻoku fie fakaʻamu pē ʻOtua ke tau fakaʻofoʻofa. Tau teuteu, tau fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa hotau tafaʻaki kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Kae kehe, ko e teunga fakataulaʻeiki ia naʻe tuʻutuʻuni ke ʻai ke nau fakaʻofoʻofa. Pea ko e tuʻunga fakataulaʻeiki naʻe ui ki ai ʻa ʻĒlone mo hono ngaahi foha. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 5 veesi ʻuluaki kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e tuʻunga fakataulaʻeiki. Ko hono fatongia e tuʻunga fakataulaʻeiki ke tuʻu he vahaʻa ʻo e kakai mo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne lava fakafofongaʻi kitautolu ki he ʻOtua ʻo fai ʻetau ngaahi feilaulau, ʻoatu ʻetau ngaahi meʻaʻofa ki he ʻOtua. Pea ne lava fakahoko mai kiate kitautolu e ngaahi akonaki ko ē ʻa e ʻOtua. Mou manatu ko e kau taulaʻeiki ia, ko e kau faiako ia ʻo ʻIsileli. Naʻe tuku kiate kinautolu ke nau akoʻi e lao, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai mei he ngutu ʻo e taulaʻeiki ʻa e meʻa ʻoku tapu mo e meʻa ʻoku ʻikai tapu, ʻa e meʻa ʻoku maʻa mo e meʻa ʻoku taʻemaʻa. Pea ko e taha foki e palopalema ko ē naʻe hoko ko ē he ngaahi kuonga ko ē ʻosi e fakahē mo e meʻa ko ē, ʻikai ke toe tuʻu e taulaʻeiki ia ʻo lea ʻaki e ngaahi meʻa, ke ne maʻu, ke ne fakahinohino e moʻoni. Ke ʻilo ʻe he kakai e meʻa ʻoku tapu mo e meʻa ʻoku ʻikai ke tapu, mo e meʻa ʻoku maʻa mo e meʻa ʻoku taʻemaʻa. Pea ko e tupu heʻene pehē naʻe hē leva e kakai. Kae kehe, ka ko e tuʻunga mahuʻinga e fatongia e taulaʻeiki. Ko ia ʻoku ne fakahoko mai e folofola ʻa Sihova ki he kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne fakafofonga kitautolu ki he ʻOtua, he ʻave ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Kae kehe ko e ʻaho ni foki, ko e fatongia ia ko e fakafofonga kitautolu ki he ʻOtua ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi, ko hotau taulaʻeiki lahi ia. Pea tau fakafetaʻi ai he ʻoku ne ʻafioʻi ia kitautolu, ko hono Laumālie ʻoku ʻi heni, talamai ʻe Loma vahe 8, ʻoku ne hūfekina hotau, ʻi hono Laumālie kitautolu ʻaki e ngaahi toʻe ʻoku taʻemafaʻa fakamatalaʻi. Ka ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo e taulaʻeiki ʻoku ne fai ʻe Sīsū Kalaisi, ko e fatongia pē ko e fai akonaki, fatongia pē ʻoku makehe ʻaki e faifekau mei he toenga ʻo e siasi. Talanoa ki ai ʻuluaki Tīmote vahe 3. Ko e faifekau tonu ke poto he faiako. He ko e lakanga, ko e foʻi fatongia fakataulaʻeiki pē ia ʻoku ʻomai maʻatautolu. Manatuʻi ko kitautolu kātoa kau Kalisitiane, talamai ʻe Pita kiate kitautolu ko e tuʻunga taulaʻeiki tapu kitautolu. Neongo hono fakafaikehe kitautolu ʻe he faifekau mo e sētuata. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua te mou fakakaukau tokua ʻoku māʻolunga e faifekau kae māʻulalo e sētuata. Mole ke mamaʻo. ʻOku tau tuʻunga ko ē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku tau tuʻu kotoa pē tautolu kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e tuʻunga taulaʻeiki tapu. Kae kehe, naʻe leva e teunga fakataulaʻeiki, pea ko e teunga fakataulaʻeiki, ʻa ia ko e tuʻunga taulaʻeiki naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ka ko e naʻe ʻi ai e teunga taulaʻeiki. ʻEkisoto vahe 8 veesi 24, tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua, ko e teunga eni ʻo e taulaʻeiki, pau te ke ngaohi e noʻo fatafata, ko e ʻēfoti, te ke ngaohi hono kofu tōtōlofa, pea te ke ngaohi hono tatā, ʻA ia ko e ngaahi nāunau ia ko ē ʻo e teunga ʻo e taulaʻeiki ke fakaʻofoʻofaʻi ʻaki e taulaʻeiki. Talamai ʻe Loma kiate kitautolu, ke tau laka ʻo fakatatau ki he ngaahi ngāue ʻo e ʻaho. ʻOku ʻikai ko e kai kātoanga mo e konā, mo e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ko e kē, mo e loto kovi, ka ko hotau ʻai ʻa Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke ʻoua te tau kei tokonaki ki he ngaahi holi hotau kakano. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e teunga ia ʻo e taulaʻeiki ia ke fakaʻofoʻofa ʻaki, naʻe ngaohi hono ʻēfoti, mo hono sifa fatafata, pea mo hono kofu tōtōlofa. Ka ko kitautolu ia, ʻoku ui pē ke tau teunga kia Kalaisi, koeʻuhi ke tau fakaʻofoʻofa ai. Naʻe ʻi ai leva, ko e fakaikiiki leva hono teunga, ko e ʻēfoti. Ko e ʻēfoti, naʻe ko e kofu, ko e hangē hono kofu loto. ʻA ia ko e foʻi kofu pē naʻe haʻi pea ʻai ki ai hono sifa, hono noʻo fatafata. Ka ko e mahuʻinga ʻēfoti, he naʻe hilifaki hono ongo uma ʻa e ongo kiʻi meʻa ko ē naʻe, meʻa naʻe tohi ai ko ē, ʻa e ngaahi maka naʻe tohi ai ko ē hingoa ʻo e ngaahi foha ʻo ʻIsileli. Ono he uma ko ē, ono he uma ko ē. Koeʻuhi ko e taimi kotoa pē te ne hū ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku fua ʻe he taulaʻeiki ʻa e hingoa e fānau ʻa ʻIsileli. Huanoa heʻetau fiefia ʻatautolu hono fua ʻe Sīsū Kalaisi kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Hepelū vahe 7 veesi 24 ki he 25. Koeʻuhi ko ʻene moʻui ai pē ʻo taʻengata, ko hono taulaʻeiki ʻoʻona ʻoku tuʻu maʻu, taʻemaueʻi, pea ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Ko ia ʻoku ne lava ʻe ia ke fakamoʻui kitautolu ʻo opeope atu ʻa kitautolu ʻoku haʻu kiate ia, he ʻoku ne moʻui ai pē ʻe ia ke fai hotau hūfekina ki he ʻOtua. ʻIo, ko e taha pē ia, ko e meʻa mahuʻinga pē ia ke tau manatuʻi ʻi he tuʻunga ko eni, ko hotau taulaʻeiki ʻatautolu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻēfoti, naʻe ʻuhinga ia ke fua ai ʻe he taulaʻeiki ʻa e hingoa ʻo e ngaahi fānau ʻa ʻIsileli. Kau kau foki mo tautolu ki ai, fakakau atu kitautolu ki haʻa Siuta, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko ia hotau kauʻanga ki he hako ʻo ʻIsileli, pea ko ia ʻoku ne fai hotau hūfekina, pea tau fakafetaʻi ai. Naʻe ʻi ai leva mo hono noʻo fatafata. ʻA ia ko hono noʻo fatafata ai naʻe ʻi ai ko ē ʻa e ngaahi maka koloa. Naʻe ʻi ai e maka koloa ʻe 12, naʻe ʻi ai, koeʻuhi ke fakamanatu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe peluki hono noʻo fatafata ʻo faʻo ʻi loto ʻa e ongo kiʻi maka ko ē naʻe ui ko e ʻUlimi mo e Tumemi. ʻA e ʻUlimi mo e Tumemi. Ko e ongo kiʻi maka ko ia, naʻe pehē ko e ongo kiʻi maka naʻe fai ʻaki e fai fakamaau ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku ou tui naʻe hangē, naʻe hangē ha talotalo. Kapau te tau talotalo pea toʻo mai ʻo ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, mei loto. Ka ko hono noʻo fatafata ia ko ē ʻo e taulaʻeiki. ʻIo, fakafetaʻi pē ʻoku talamai, ʻa ia, noʻo fatafata naʻe tuʻu ai ʻa e ngaahi maka koloa ʻe 12 ke fakafofonga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke mahino foki ko e mataʻikoloa ʻa e ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻaho ni, talamai ʻe 1 Pita vahe 2 veesi 9 ki he 10, ko kitautolu ia. Kuo tau hoko kitautolu ko e koloa ʻa e ʻOtua, ko e kakai tonu ʻa e ʻOtua, kuo tau maʻu meesi mei hotau ʻOtua, ʻa kitautolu kuo hoko ko ʻene koloa kānokato pe ko ʻene mataʻikoloa. Koeʻuhi ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi, tau hanga ʻo fakahā ʻa e lelei lahi ʻo hotau ʻOtua. ʻEkisoto vahe 28 veesi 33, 35, konga ʻo e teunga ko ē ʻo e taulaʻeiki naʻe fekau ko e tapa ko ē ki lalo hono kofu tōtōlofa, naʻe pau ke lālanga ʻaki ʻa e ngaahi foʻi fuo ʻo e pomikānite, pea ʻai mo e fanga kiʻi fafangu, ʻo pomikānite fafangu, pomikānite fafangu. Koeʻuhi tokua ko e taimi ko ē, ko e tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi meʻa, koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe hū ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua pea ngahaha atu e fafangu, koeʻuhi ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ke ʻoua ʻe mate e taulaʻeiki. Ko e ke fakalilifu e ʻū meʻa ko ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e ʻū nāunau eni ʻoku ʻikai ke kei ʻo tautolu he kuo fai hotau fakamoʻui ʻatautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka naʻe pau ke ʻai e pomikānite mo e fafangu. Koeʻuhi ko e ʻalu ko ē e taulaʻeiki ko ē ke fakaofi ki he ʻOtua pea ʻoua ʻe mate ai. Sio ki he, tau fakafetaʻi, talamai ʻe 1 Pita vahe 3 veesi 18 kiate kitautolu, Sīsū Kalaisi ko e māʻoniʻoni ē naʻe pekia maʻa e taʻemāʻoniʻoni, koeʻuhi ke ne fakaofi kitautolu ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe ʻai pomikānite mo e fafangu ai he ʻaho ni, koeʻuhi he kuo hanga ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo fakaofiofi kitautolu ki hotau ʻOtua. Naʻe ʻi ai leva mo e kalauni fakataulaʻeiki, ʻa ia naʻe tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni e kalauni fakataulaʻeiki ʻe ngaohi ʻa e tatā, pea ʻai leva e kalauni koula tuʻu ʻi muʻa ai, pea tohiʻi he kalauni koula, tāpuhā kia Sihova. Holy to the Lord. Tohiʻi ai ʻi muʻa hē, pea haʻi ʻaki e meʻa lanipulū ki hono tatā. Kae kehe, Tau ʻilo tautolu ko e kalauni koula ko ia ia ʻe tāpuhā kia Sihova, kuo ui mo tautolu, talamai ʻe Paula ʻuluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 7, kuo naʻe ui kitautolu he ʻOtua ʻo ʻikai ki he taʻemaʻa, ka ke tau moʻui haohaoa mo māʻoniʻoni. Sio, naʻe fakatapui e taulaʻeiki. Ka ko kitautolu ko e tuʻunga taulaʻeiki tapu kitautolu ʻa e ʻOtua, pea kuo ui kitautolu ke moʻui māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea ki he meʻa ʻoku ngali vale e siasi ʻi he lauʻikovi kitautolu he kakai ʻoku nau nofo kae ʻikai ke nau ō mai ki he lotu he nau sio. ʻOsi pē lotu, hū mai pē finemātuʻa lauʻi atu ē, nau lauʻi atu e faifekau, lauʻi atu e finemātuʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke nau hū mai mo ha talanoa lelei, ʻoku ʻikai ha ʻaonga ia ʻetau ō ki he lotu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ongoongo kovi ai he huafa ʻo e ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke ui kitautolu he ʻOtua ke taʻemaʻa pehē. Mahino ai ʻoku ʻikai ke ui kitautolu he ʻOtua mo kei fai e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe ui kitautolu ke māʻoniʻoni. Naʻe ʻi ai mo e vala loto e taulaʻeiki. Mahuʻinga pē kiate au ke u lave ki he vala loto e taulaʻeiki. Ko hono talausese naʻe ngaohi ʻaki e tupenu hina, pea naʻe lele mei hono kongaloto ki hono tui. Ko e fekau naʻe pau ke ne tui ia, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne halaia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi ʻaho ni. Mou sio ki he mahuʻinga e fuʻu meʻa ko ē, koeʻuhi ko e fakaʻamu ia ko ē ke ʻoua naʻa halaia e taulaʻeiki he ʻao ʻo e ʻOtua. Kae fakafetaʻi, talamai ʻe Loma vahe 5 ia kiate kitautolu. Kuo fai hotau fakatonuhia ʻo kitautolu ia ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe hohaʻa ai ki he ngaahi meʻa ko eni ko e talausese loto, vala loto e taulaʻeiki naʻe pau ke ʻai. Ko e tui pē ko hono ʻuhinga ia naʻe fekau foki e ʻOtua ke ʻoua naʻa hā hono telefua ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea naʻe fai leva e fakanofo e taulaʻeiki. Ko e lolo ko ē naʻe pani ʻaki, ko hono pani ko ē e taulaʻeiki, naʻe ʻai kātoa hono teunga, ʻai mo hono kalauni, pea ʻosi ko ē, pea tau fakakaukau ko ē, ko e taulaʻeiki fakatuʻi. ʻA e taulaʻeiki lahi ko ē ʻa ʻĒlone, ko e taulaʻeiki fakatuʻi. Pea ko e taulaʻeiki fakatuʻi eni ʻoku tau kau ai, ko e meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOsi ko ē hono teuteu, ʻai kātoa hono noʻo fatafata, mo hono ʻēfoti, mo hono kofu tōtō, fā mo e ngaahi nāunau kotoa pē hono teunga. Pea toki lingi leva e lolo ki hono ʻulu ko e pani ʻo e taulaʻeiki. Pani hotau taulaʻeiki. Kae fakafetaʻi, ko tautolu ko hotau taulaʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe pani ia he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai. He folofola ko ē, talamai ʻe Hepelū vahe 5, veesi 5 mo e 6, ko hono pani ia naʻe folofola ʻa e ʻOtua ki ai, ko hoku foha koe, ko e ʻaho ni kuo u hoko ko hoʻo tamai. Ko koe, ko e taulaʻeiki taʻengata koe ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻA ia ko Hepelū vahe 5, veesi 5 mo e 6, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e meʻa naʻe folofola ko ē kia Sīsū he ʻaho ko hono papitaiso. ʻOku tau ʻilo ʻe taha ko e ʻuhinga hono papitaiso, ko hono fakanofo taulaʻeiki ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ʻaʻana naʻe tonu ke papitaiso ai, ka ko e ʻai ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi kae ʻalu ki he kolosi, ke lava ke ne fua ʻetau ngaahi. ʻEkisoto vahe 29 veesi 20 mo e 21, talamai ko hono fakatapui ia ko e taulaʻeiki, naʻe ʻai e kiʻi meʻi toto ʻai ki hono telinga toʻomataʻu, mo hono motuʻa tuhu toʻomataʻu, mo hono motuʻa vaʻe toʻomataʻu. ʻOku ou tui pē ko e fakatātā ia ʻo e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fakatapui mēmipa kotoa pē, nima mo e vaʻe mo hono telinga, ke fakaongo ki he ʻOtua, ke ala ʻaki ʻo talangofua ki he ʻOtua, hono ongo vaʻe mo hono ongo nima, ʻoku talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, fanongo ki ai. Tau fakafetaʻi ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, Loma vahe 6, veesi 13 mo e 14, ko e fakaʻamu ko hotau mēmipa, ke ʻoua ʻe kei foaki hotau ʻū mēmipa, hotau sino ki he angahala, ko e meʻatau ʻa e angahala. Ka ke tau foaki ia ki he ʻOtua, ke hoko hotau ngaahi mēmipa, hotau sino, ʻa e nima mo e vaʻe, hotau mata mo e ngutu, mo hotau loto, ʻatamai mo hotau vaʻe, ke hoko kotoa pē ko e meʻangāue ʻa e māʻoniʻoni. ʻEkisoto 29, veesi 27 mo e 28, ʻoku ʻange ai e ʻinasi ʻo ʻĒlone mo ʻene fānau, ʻa ia ko e fatafata ko ē ʻo e lami ko ē ʻoku fai ʻaki ʻenau feilaulau fakanofo. Ko e meʻa ia te nau, ko honau ʻinasi ia, pea naʻe tuʻutuʻuni ko honau ʻinasi ia ʻe tuʻu maʻu. Te nau kai ʻaki ia e mā he potu tapu ko ē ʻi he matapā ʻo e tēniti ʻafioʻanga. Ka ʻi he ko tautolu talamai, ko nautolu ko ē ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 5 veesi 17 mo e 18, kinautolu e kau faifekau ko ē ʻoku nau tokanga ki he malanga mo e faiako, ʻoku totonu ke ʻange kiate kinautolu ia ʻo liunga ua, ʻa e ʻinasi. ʻAnge hanau ʻinasi ʻo liunga ua. He talamai he folofola ke ʻoua naʻa mou haʻi ngutu e pulu, lolotonga ʻene malaki e koane. ʻA ia foki ko eni ko ʻene momosi ko ē koane, ʻoku ne kai ai pē mei he koane ʻoku ngangana mai mei he meʻa ko ē. ʻA ia ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko ē he kosipeli, ko hotau ʻinasi maʻu pē mei ai ʻo hangē ko e ʻinasi kau taulaʻeiki. Ko e tuʻutuʻuni leva e teunga fakataulaʻeiki, ʻEkisoto vahe 29, veesi 29 ki he 30, naʻe tuʻutuʻuni ko honau teunga, te nau tui maʻu pē ʻi he ʻaho ʻe fitu. Pau ke nau tui ai e teunga. ʻA ia, pau ke nau tui he uike kakato ʻe taha e teunga. Mahino kiate kitautolu ko e teunga ʻa e Kalisitiane, ʻoku fakamatala ki ai ʻa Kolose vahe 3 veesi 10 ki he 12, kuo pau ke tau ʻai kitautolu e tangata foʻou. Kuo fai hono fakafoʻou he ʻilo kānokato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku fakafoʻou ai kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo ia naʻa ne fakatupu kitautolu, ʻa ia ko Kalaisi. ʻOku fakafoʻou kitautolu kātoa pē, kitautolu pe ko e Siu, pe ko e Senitaile, pe ko e Pāpeliane, Sikia, pe ko e hā, tauʻatāina, pe ko e pōpula, ka ʻia Kalaisi ʻoku fai hotau fakafoʻou. Ko ia ai ko kitautolu, ʻa ia ko Kolose vahe 3 veesi 12, tautolu e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻoku tau māʻoniʻoni, pea ʻofeina ke tau ʻai ʻa e angaʻofa, pea mo e fakaʻatuʻi, mo e anga fakaʻakiʻakimui, mo e faʻa kātaki, ʻa ia ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke tau kofu ʻaki ʻe kitautolu, he ʻoku tau ʻai tautolu e tangata foʻou. ʻA ia ko e fakakaukau foki naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni e teunga ʻa e taulaʻeiki ke ne tui he ʻaho ʻe fitu. Ko e teunga ʻa e Kalisitiane ke ne tui he ʻaho ʻe fitu, ko e teunga ʻoku hā e ngaahi fua ʻo e Laumālie, ʻa e angaʻofa, ʻa e anga kātaki, ʻa e melino, ʻa e fiefia, ʻa e anga fakamaʻumaʻu, ʻa ia ko e teunga ia ʻoku totonu ke tau teunga ʻaki he ʻaho kotoa pē. Naʻe leva mo e meʻakai fakataulaʻeiki, ʻa ia naʻa nau lau ki ai ʻanenai, ko ʻenau meʻakai naʻe ʻange ko e mā, ʻa ia ko ʻenau kato mā, ʻa ia ko ʻEkisoto vahe 29 veesi 32 ki he 34, pea mo e feilaulau ko ē naʻe fai ʻaki ko ē honau fakanofo. Pea ko nautolu pē naʻa nau kai e mā ʻi he matafale ko ē ʻo e tēniti fetaulakiʻanga. Ko ʻetau meʻakai fakaʻaho ʻatautolu Tokonaki ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku tulimui holo e Senitaile mo e kau taʻelotu ki he meʻakai mo e paʻanga. Ko kitautolu ia ʻoku tau fakafalala ʻetau moʻui ki he ʻOtua ʻoku ne fafanga e fanga manupuna ʻo e ʻatā, pea ne fakateunga e lile ʻo e vao. Kapau ʻoku pehē ʻene fakateunga, ʻoku tau mahuʻinga ange kitautolu he fanga kiʻi manupuna. Tau kole ki he ʻOtua te ne fafanga kitautolu. Ko e leva mo e tuʻutuʻuni ʻo e ʻōlita. ʻA ia ko e ʻōlita, ʻe hoko ia ʻo māʻoniʻoni, pea ko ia kotoa pē ʻe lave ki he ʻōlita ʻe māʻoniʻoni ia. Ko ʻetau ʻōlita moʻoni ʻatautolu ko e kolosi. Talamai ʻe Paula ko e tokāteline ʻo e kolosi ko e meʻa ngalivale kiate kinautolu ko ē ʻoku fakatau ki mala, ka kiate kitautolu fakatau ki he moʻui, ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau ʻōlita ia naʻe fai ai hotau feilaulau, ko e Lami Pāsova ko Kalaisi ʻi he kolosi. Ko e feilaulau naʻe tuʻutuʻuni leva mo e feilaulau fakaʻaho, ʻEkisoto vahe 29, 38 ki he 39. ʻA ia kuo pau ke fai e feilaulau he pongipongi kotoa pē, ko e ongo lami ʻe ua, ongo lami taʻu taha he pongipongi, ʻi lami taʻu taha, taha he ʻaho he pongipongi, taha he efiafi. ʻA ia naʻe lami ʻe ua naʻe fai ki he feilaulau ʻaho kotoa pē ki he Sāpate. Ko hono ʻuhinga foki he ko ʻetau angahala fai pē ʻaho kotoa pē. Pea ko e meʻa naʻe pau ai ke fai feilaulau he ʻaho kotoa pē. Kae kehe, talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 9 veesi 25 mo e 26, kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi foʻi feilaulau pē taha. Pea ko ia ai ʻoku ʻikai ke tau toe fiemaʻu ke tau toe fai ha feilaulau pongipongi mo e efiafi. Kapau pē ʻoku tui ko e feilaulau ʻatautolu ko e feilaulau lotu. He tau tuʻu hake pongipongi ʻo lotu pongipongi, lotu efiafi mo hotau fanga kiʻi fāmili, fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻene fai hotau tauhi. Kae kehe, ko e ʻEkisoto vahe 29, mo e veesi 42 ki he 43, naʻe toe fakamahino ai pē, ko e tēniti, ko e feituʻu ia ʻe fetaulaki ai e ʻOtua mo hono kakai, ke fanongo ki heʻene folofola. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 13, naʻa tau maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua meiate kitautolu, mei he malanga ʻa e kau ʻaposetolo. ʻA ia, ko hono hiki tohi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he kau ʻaposetolo ko e meʻa naʻa nau malangaʻaki, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa nau hiki tohi e meʻa, pehē foki e niʻihi ia, naʻe ʻikai ke ʻilo e kau ʻaposetolo, tokua ʻe toki faifai pē hanga ʻe he siasi ʻo ʻiloʻi. ʻA e ʻū tohi ko eni ʻa Paula mo e ʻū tohi ko eni ʻoku tuʻu he Fuakava Foʻou. Naʻe ʻikai, naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he kau tama ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻa nau malangaʻaki. Talaange ʻe Paula ki he kau Tesalonaika, 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 13, naʻa mou tali e folofola naʻa mau malangaʻaki ko e folofola tonu pē ʻa hotau ʻOtua. ʻEkisoto vahe 29 veesi 44 ki he 46, ʻoku fakamatala ki he ʻuhinga ko ē ʻa e pau ke nofo e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Koeʻuhi ke nau ʻilo. Ko e fakakaukau ʻe te u nofo honau kakai ke nau ʻilo, ko honau ʻOtua au, ko au naʻa ku ʻomi kinautolu mei ʻIsipite, koeʻuhi ke u nofo ʻi honau lotolotonga. ʻI he 2 Kolinitō vahe 6 veesi 14, pea ʻoku nofo e ʻOtua ʻi lotolotonga, ko e ʻoku tau ʻio ke fakataha kitautolu mo e taʻelotu, mo e taʻetui. He ko e hā ha faʻahinga kautaha ʻa e māʻoniʻoni mo e maumau lao, mo e malaki lao, ko e hā ha kautaha ʻa e maama mo e poʻuli. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ke ʻoua te tau fakakautaha kitautolu ki he kakai ʻoku taʻetui ki he folofola. Hangē ko e kakai ko eni, ngaahi siasi fakasōtoma, ngaahi meʻa pehē. Tau ʻofa pē kitautolu kiate kinautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau kautaha mo kinautolu, ke tau ngāue fakataha mo kinautolu, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai ke tau tui tatau kitautolu mo kinautolu. Ko e ʻōlita leva e tuʻutuʻuʻanga meʻa namu kakala naʻe tuʻu ko ē ʻi muʻa ko ē ʻi he puipui ko ē naʻe ui ko e tatau. Talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 30 veesi 6 ki he 8. ʻE tuʻu ia ai ko e kiʻi ʻōlita siʻisiʻi ko ia ʻe tutu ai he pongipongi kotoa pē ʻe ʻĒlone ʻa e meʻa namu kakala. Pea ʻi he efiafi, ʻe hanga ʻe ʻĒlone, ʻi he taimi ko ē te ne hanga ʻo tutu e maama, pea te ne toe tutu e meʻa namu kakala he efiafi. Ko e meʻa namu kakala foki ko eni, talamai kiate kitautolu ʻia Fakahā vahe 5 veesi 8, ko ʻetau ʻinisēnisi, ko ʻetau meʻa namu kakala, ko ʻetau ngaahi lotu, ko e ngaahi hū ko ē ʻa e kau māʻoniʻoni ʻatautolu, ʻoku tānaki ia he poulu ʻo ʻohake ia ko e meʻa namu kakala ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he langi ʻi hēvani. ʻA ia ko ʻetau ngaahi lotu, ko e ʻinisēnisi namu kakala, pongipongi mo e efiafi tonu ke fai ʻetau ngaahi lotu, fakataha mo ʻetau fanga kiʻi fāmili, tau fakamālōʻia e ʻOtua ke tutu ʻetau feilaulau namu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe leva mo e paʻanga huhuʻi naʻe tuʻutuʻuni, te nau totongi paʻanga huhuʻi tokotaha, ʻa ia ko e tangata kotoa pē te ne totongi ʻene paʻanga huhuʻi. Fakafetaʻi ko hotau huhuʻi, talamai ʻe Kalaisi ʻi Maʻake vahe 10 veesi 45. Kuo haʻu au, ʻo ʻikai ko ʻeku haʻu ke u maʻu sevāniti, ka ke u sevāniti ʻe au. Pea u tuku ʻeku moʻui ke huhuʻi ʻaki ʻa e tokolahi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau toe totongi paʻanga huhuʻi, koeʻuhi he kuo fai ʻe Kalaisi hotau huhuʻi. Naʻe leva ko e paʻanga ko ē naʻe tānaki ko ē, ko e paʻanga totongi huhuʻi ko ē ʻa e kakai, naʻe fai ʻaki hono tauhi e ngāue ko ē ʻi he tāpanekale. Ka ko kitautolu he ʻaho ni, ʻoku tokonaki pē ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻa e meʻa ke fai ʻaki ʻetau ngāue. Naʻe leva mo e pēsoni tafitafi. Pēsoni tafitafi naʻe ngaohi ia ke tuʻu ia ʻi tuʻa he lotoʻā, ʻi muʻa ia ʻi he ʻōlita. ʻA ia pau ke te hū atu ʻo tafitafi pea te ʻalu ʻo fai ʻete feilaulau he ʻōlita, pau ko e taulaʻeiki kita. Pēsoni tafitafi ia naʻe tuʻutuʻuni ke nau fufulu ai honau nima mo honau vaʻe, pea nau toki ō ʻo fai feilaulau he pongipongi kotoa pē. Ko e talanoa ko ē ʻo e liliu ko ē ʻe Sīsū e vai ke uaine, naʻe fai ia he fuʻu pēsoni tafitafi ko eni, ngaahi fuʻu pēsoni fakamaʻa ko eni ʻa haʻa Siu. Pea ʻoku pehē ko hono mahuʻinga ia. Naʻe fufulu nautolu ʻi tuʻa. Ka ʻoku hanga ʻe Sione ʻo talanoa mai kiate kitautolu, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liliu e vai ko ē naʻa nau fufulu ʻaki ʻi tuʻa, ko e vai ke inu ki loto. Ke fai, ko e haʻu ʻa Sīsū ia, ʻe fai hotau fakamaʻa ʻatautolu mei loto. Ko hotau palopalema ʻatautolu ʻoku ʻikai ko e ʻuli ʻa tuʻa. Ko hotau palopalema ʻatautolu ko e ʻuli hotau loto. Ko hotau palopalema ʻatautolu ko e angahala ko ē ʻoku ʻalu hake mei hotau loto, ʻo tau ʻuli ai. ʻE fai hotau fakamaʻa ʻatautolu ʻi loto ʻaki e uaine foʻou kuo haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fetongi taipe ia ʻo e pēsoni tafitafi. Ko e lolo fakanofo leva naʻe tuʻutuʻuni ʻe makehe e lolo fakanofo, ʻa ia he ʻikai toe ngaohi ʻe ha taha ʻene lolo fakanofo pehē. Ke talamai leva kiate kitautolu ʻe 2 Kolinitō vahe 1 veesi 22, kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo pani kitautolu ʻia Kalaisi. He koeʻuhi kuo ne ʻai kiate kitautolu ʻa ʻene sila, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ne silaʻi kitautolu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e totongi tōmuʻa ia, pe ko e tipōsiti ia ʻo hotau tofiʻa ʻi he langi. So, ʻa ia ko e lolo fakanofo ia, ko e lolo naʻe fai ko ē pani ko ē, ko hotau laʻi, ka ko kitautolu ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hotau lolo fakanofo ia. Silaʻi ai kitautolu, ʻomi ai mo e fakapapau e moʻui taʻengata kiate kitautolu. Ko e meʻa namu kakala ʻa e ʻinisēnisi pe ko e ʻīsesi, lau foki ʻe he Katolika ko hono hingoa ko e ʻīsesi, naʻe ʻomai ngaahi ʻakau kehekehe ke ngaohi ʻaki. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e kosipeli, ko e ʻalaha ia ʻo e meʻa namu kakala kiate kinautolu fakatau ki he moʻui, ka ko e ʻalaha ia ʻo e meʻa ʻoku namu hāhā pe ʻoku namu kū, tapu mo houʻeiki, kiate kinautolu fakatau ki mala. ʻA ia, ko hono ʻuhinga, he ko ʻete ʻalu ko ē ʻo malanga ki he kosipeli, ko e foʻi feilaulau, ko e ʻinisēnisi ʻete malanga e kosipeli. ʻA ia ko ʻete malanga ko ē e kosipeli, ʻoku hoko ia ko e namu lelei, pe fakaʻofoʻofa ia kiate kinautolu fakatau ki he moʻui. Nau fiefia nautolu he fanongo ki ai. Kakai ko ē ʻoku nau fakatau ki mala, nau fehiʻa nautolu, nau kapekape kinautolu, nau ʻita nautolu, nau lāungaʻi. ʻA e meʻa pehē, nau fai. Ko e naʻe leva mo e kau tufunga ko ē ʻo e tēniti, ʻa ia ko e ongo tufunga foki naʻe ua pē, ko Pesalili foha ʻo Uli mei Haʻa Siuta, mo e tangata ko ē ko ʻOholiapi foha ʻo ʻAhisamaki mei Haʻa Tani. ʻA ia naʻe talanoa e ʻOtua ia ʻi he vahe 31, ʻEkisoto vahe 31 veesi 1 ki he 6, kuo ne hanga ʻo fakakoloa ʻaki e ongo tangata ko eni ʻa e poto. ke na lava ʻo fai e ngāue, mo e kau ngāue tufunga kotoa pē te nau fenga, te nau tokoni he ngāue. ʻOsi ʻange ʻe he ʻOtua e poto kiate kinautolu, ke nau lava fai ʻaki e ngāue ko eni. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 12 kiate kitautolu, ko e siasi ʻo e ʻOtua kuo ne ʻosi fakanaunau ʻaki hono Laumālie ʻa e ngaahi meʻaʻofa kehekehe. He Laumālie pē taha. Kehekehe ʻetau ngaahi meʻaʻofa, ka ʻoku ʻuhinga kotoa pē ko e ngaahi meʻaʻofa ʻoku tau maʻu, taumuʻa kotoa pē ke hono langa hake ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Te ke anga fēfē hoʻo ʻilo e meʻaʻofa ʻoku ke maʻu? Ko hoʻo sio ki he fiemaʻu ʻo e siasi. Kapau ʻoku fiemaʻu ha fai ha lautohi faka-Sāpate, te ke ʻalu ʻo fai lautohi faka-Sāpate, he ʻatu ʻe he ʻOtua kia koe ʻa e mafai ke ke akoʻi ʻaki e lautohi faka-Sāpate. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa pehē, ʻange poto kia Pesalili mo ʻOholiapi he Fuakava Motuʻa ke langa ʻaki e tāpanekale, ne ʻomai e poto fakalaumālie kiate kitautolu he ʻaho ni ke langa ʻaki hono siasi ʻaki e ngaahi meʻaʻofa fakalaumālie kehekehe ʻoku tau maʻu. Naʻe ʻi ai leva e tuʻutuʻuni ke manatuʻi hono tauhi e Sāpate, ʻa ia ko e ʻi he ʻEkisoto vahe 31 veesi 12 mo e 13. Naʻe pehē, mou tala ki haʻa ʻIsileli ke nau tauhi hoku Sāpate, ko e fakaʻilonga ia ʻi homau vā mo kinautolu e ngaahi toʻu tangata kotoa pē, pea ko hono ʻuhinga eni, koeʻuhi ke mou ʻilo, ko au Sihova kuo fakatapui kimoutolu. ʻA ia ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa mahuʻinga eni ʻe taha ʻoku ou toki maʻu mai ki he mahuʻinga e tauhi ʻo e ʻaho Sāpate. Tau ʻilo ai kuo fakatapui kitautolu ʻe Sihova ko hono kakai, ke ʻo tautolu ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e ʻuhinga tuʻutuʻuni ke tau tauhi e Sāpate, ko e fakamanatu pē kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻui tautolu ʻoku fai pē heni, ka ʻoku ʻamanaki ʻetau moʻui ʻatautolu ki hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea ko ʻEkisoto vahe ʻuluaki, fakamolemole, ko ʻEfesō vahe ʻuluaki ia veesi 13 mo e 14, talamai ʻoku silaʻi ʻaki kitautolu e Laumālie Māʻoniʻoni, fai ʻaki hotau fakatapui, he ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e totongi tōmuʻa ia kiate kitautolu hotau tofiʻa ʻi langi. ʻA ia, hangē pē ko e meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko ia 2 Kolinitō vahe ʻuluaki. Meʻa tatau pē ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi ʻEfesō heni, ko e ʻuhinga e tauhi e Sāpate ke tau manatuʻi, ʻosi fakatapui, ʻosi vaheʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ko hono kakai, ko e kakai ia ʻo e moʻui taʻengata. Pea fakaʻosi leva e talanoa, e foʻi konga e talanoa ko eni ki hono ʻange maka tohi kia Mōsese. ʻOsi lea ʻa Mōsese ʻi Sainai pea naʻe ʻange ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e ongo maka tohi, kuo ʻosi tohi ai ʻaki ʻa e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu Loma vahe 7, tau mate kitautolu ki he lao. Pea ʻoku tau tauhi kitautolu ki he ʻOtua ki he hala foʻou ko e Laumālie, kae ʻikai fou ʻi he lao ko ē naʻe hiki tohi. ʻA ia foki ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē hangē feilaulau mo e ngaahi meʻa pehē, kuo ʻosi fakakakato ʻe Kalaisi, pea ʻoku tau tauhi kitautolu ki he ʻOtua ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Paula ia he kuo ne fakaʻikaiʻi e folofola kuo hiki tohi. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ki he lao fekau ko ē naʻe hiki tohi, he tohi maka. Ko ʻene ʻuhinga ē, ko e tau mate ki he lao, tau moʻui tautolu he Laumālie ʻo e ʻOtua, tau fai tautolu hulu atu. He kuo ʻomai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻai ki loto. ʻOmai ʻaki ʻene lao ʻai ki loto ke tau loto ʻaki, ke tau fiefia ke fai ki he folofola hotau ʻOtua. ʻEiki, mau kole ke pehē muʻa ngaahi meʻa kuo mau ako mei he tohi ʻEkisoto, ke ne hanga muʻa ʻo fakafiefiaʻi homau loto, ke mau tauhi ai kiate koe ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻetau kau ako, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.